gramatin sa. E lor la, mo pou dir ou enn zafer, mo sonn lapolis. Lapolis pa pran mwa kont. Mo sonn Radio Plus, ou kone ki repons Radio Plus fer mwa? Radio Plus dir mwa, mo pa kapav fer nanye pou Richelieu, mwa, madam. Dezole. Mo dir li, mersi boukou. Plis, mo sonn ponpie, mo pa gagn ponpie. Mo mari, mo garson, mwa ek mo tifi, mo ena enn mama 91 an lor lili. Nou tou ansam, zot pa pran nou kont. Nou ki debriy nou difisil, mo gagn vwazin, mo remersi tou mo vwazin, inn bien ed mwa. Mo bann vwazin inn vini, inn ed mwa, inn netway mo lakaz, inn fer tou. Me mo pa'nn gagn ed ar personn, apar minis, ki so depite, ki so lot, ki so lot, mo pa ti ena vwazin, mo vini inosan. Seki mo kapav dir ou, bizin trouv enn solision, parski touletan nou pa kapav viv dan stres. Gramatin mo leker pe leve. Mo santi mo pe gagn palpitasion, mo santi mo leker pou arete. Mo ena enn vie dimoun lor lili, mo mari pe blok laport, mo garson pe blok lot laport. Me ki mo tifi blok enn laport, mo pe blok enn laport, mo pa pe imazinn mo mama lor lili ki pou arive. Si delo inn akimile, inn arive la, mo dir lapolis la, ki li dir mwa, madam, pran ou mama amenn dan sant. Mo dir li, mo pa anvi al dan sant, mwa, misie, mo pe dir ou fer ponpie vinn tir dilo dan mo lakour. Delo pe akimile dan mo lakour, sa ki mo pe dir ou. Ki mo kapav fer dan sant? Mo kapav lev mo mama, mo kapav lev mo mama kouma enn ti bebe, mo amenn li dan sant. Si mo ouver laport, masak. Ponpie inn donn nou plizier nimero. Premie fwa mo telefonn ponpie, pa gagne, pa gagne. Premie fwa. Nou vinn depoze, nou dir alo. Pa gagne, pa gagne gramatin, pa gagne. E mwa, mo demann ki PPS nimero 1, li vinn la. E la, mo vinn dan televizion la. Sak fwa enn siklonn, enn inondasion, nou ramas tou problem dan Black River. E nou ramas problem dan plizier lari dan vilaz Richelieu, nou gagn boukou bann problem. Delo rant dan lakaz, me pa trouv personn ki vinn ed nou, pran nou kont. Me mwa, mo pou dir enn zafer, seki kontan, kontan, seki pa kontan, pa kontan. Parski mwa, mo sipoze, si nou ti pran enn tipe dan Plaine Verte, nou ti dan Triolet, kifa ti pran nou kont. Kifa lakoz nou, nou enn ti kreol, mwa, mo pou dir li franman. Mo pa pou onte pou mo dir li, parski mo enn konseye vilaz la. Parski bann abitan ki vot nou. Bann abitan ki vot nou. Si nou pa devlop vilaz la, abitan konn pran ros zet lor nou latet. Nou ki gagn dimal, parski bann minis, bann depite, personn pa gagn dimal sa. Nou sel ki gagn dimal. Me se pou sa zordi ki nou pe reyni, nou pe dir, sa enn dernie fwa ki delo rant dan nou lakaz. Nou pa pou dakor ditou. Delo rant dan nou lakaz, bann dimoun dan vilaz de Richelieu pou soufer sa kout avek linondasion. Bon, nou pa kone kan Moka gagn development permit san vilaz de Richelieu okouran. Me pourtan, ena dimoun konseye, konseye district council. Me pa konn fer travay, pa fer travay la. Me nou pa kone. Me si Moka ti onte, nou pa kont sa bidze, sa proze la, nou. Wi, nou pa dwa Moka, nou pa pran nanye. Nou pa kont sa proze la, nou. Selman si ti fer proze la, li ti fer enn dren. Kouma ti desann enn dren sa plas la. Ti desann enn dren ladan. Si ti fer enn dren, apre, li pran so proze, sa pa ti pou deranz nou. Me depi Moka vinn la, CNT vinn la, tou problem pe arive. Sa kouma nou pe dir fran, si pou arive lot kou, la, nou, nou pou rant dan CNT, nou pou kraz partou bann basin ki li finn monte, ki pe blok nou bann delo. Ekout mwa la, nou pa kapav kontigne, nou pe soufer. Plis ki 35 an, 40 an, nou pe soufer ek sa delo la. Depi CNT inn monte, delo pa ti pe rant dan nou lakaz, delo la ti pe pase, ti pe ale kare, kare. Depi CNT, seki res dan sa semenn la kone, depi CNT nou pe ramas sa beze la isi. Korek? Nou pe ramas sa beze la, nou bizin trouv bann minis vini trouv enn solision pou sa zafer la, pou nou pa ramas sa beze la. Pli ale delo la pe monte, pe mont pli lao. Ekout mwa, Dominique, ekout mwa la. Nou, nou pe atann. Nou, mo dir fran, hein, enn pake minis inn vinn gete, enn pake depite inn vinn gete. Sak fwa ler delo la fini ale pase, dernieman la. Apre ki zot vini, zot pase, zot vini dan zot BMW, dan zot soz, zot vini, zot vinn gete. Problem la pa pe rezoud 35 an, kamarad. Li pa pe rezoud, nou pe ramas beze, dilo pe rant kot sa la, dilo pe rant partou laba. La, nou pe donn enn dernie avertisman. Mwa, mo pe dir, mo pran sa, enn dernie avertisman. Si delo kontign rant dan nou lakaz, nou pou desann lor koltar, nou pou blok sa sime la. Nou pe prevenir gouvernman, fer demars vinn get nou dan sa site la, ki beze nou pe ramase. Parski sak fwa nou manze, nou dan beze, nou enn ti dimoun, nou pe trase. Nou mem pe gagn beze, nou larmwar pe gagn beze, nou diri pe gagn beze, nou pa kapav kontigne. Nou bizin gete, CNT pe fer par miliar profi. Zot tande lor radio, par miliar, lerla nou ramas beze dan site la. Nou pe fer lapel ar gouvernman, get CNT la, gete kouma li pou fer debout sa la. Sa dilo la ale.